Oan soru dehan lideransa nasionál balun bosok-teen. Vise-Prezidente Partidu CNRT, Gil da Costa alias Oan Soru, hato'o deklarasaun ne'e iha abertura kampaña eleitorál loron dahuluk Partidu CNRT nian iha munisípiu Manatuto, kuarta-feira, loron 19, fulan Abríl tinan ne'e. Tuir Oan Soru, wainhira líder nasionál ida bosok ona, maka sira sei lori Timor sai bosok-teen hotu. Ema iha Timor ne'e, ema bosok-teen númeru 1 mak maun Mari Alkatiri. Uluk nia Primeiru-Ministru iha ninia diskursu nia dehan, nia agradese ba eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tanba bele konsege fronteira marítima. Agora fali nia dehan fronteira falsu. Haree ka lae? Tanba ne'e mak bosok-teen númeru 1 ne'e. Nia dehan, molok ita halo kampaña 2023, ró Haksolok to'o ona. Jornalista husu, nia dehan ne'e imi mak edit de'it. Líder bosok-teen hanesan ne'e, povu Timor sei sai bosok-teen hotu. Tanba ne'e lalika tuir. Para ona. Ita-boot sira dala ruma balu hanesan ne'e. Oh, husik ami tuir nafatin para hodi fó 200 dólar. Oi, 200 dólar tau husi imi-nia bolsu ibun, ami hasai husi bolsu kidun. Imi la hatene. Tanba ne'e, Oan Soru husu ba militante no apoiante sira ne'ebé hakarak rezolve problema kadores no fronteira ho Indonézia, tenke vota ba Partidu CNRT. Oan Soru mós husu ba povu labele husik oportunidade ne'e liu leet, maibé vota ba Partidu CNRT iha loron votasaun fulan Maiu mai ne'e. Reportajen Domingas Amaral, Salfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.